Panen es guys. Allahu Akbar, hujan batu, Masya Allah. La ilaha illallah, Allahu Akbar, banyaknya. Baru saja terjadi, hujan deras disertai angin kencang terjadi di kota Pekanbaru dan sekitarnya, petang ini. Bahkan di beberapa lokasi fenomena hujan es turun sebesar biji kurma. Sekitar pada pukul 17 waktu Indonesia Barat. Hujan deras turun setelah mendung gelap menyelimuti kota Pekanbaru. Awalnya hujan biasa, kok lama-lama semakin keras bunyi di atas atap. Cerita warga, Yudi, Sabtu, tanggal 25 Maret tahun 2023. Setelah dicek, ternyata banyak batu es sebesar biji kurma berjatuhan di teras rumah dan atap. Warga pun kaget saat melihat batu es memenuhi pekarangan rumah. Hujan es sendiri terjadi dalam kurun waktu 20-25 menit. Hingga berita ini dibuat hujan deras masih terjadi di Pekanbaru. Nih hujan es tuh hujan es.